Электроннай орыс-хакас сӧстігі ӱгретчілернің августтағы кибірліг конференциязында чон хайиина пастағызына сығарылған. Пу чапсых проект Ӱгредіг министерствозының чахиинаң 2016 чылда пасталған. Анаң Хакас книга издательствозының тоғынҷызы Нина Толмашова 2 чыл устап парған. Пӱӱл наа оңдайлығ, пӱӱнгі кӱнге килістіре сӧстік олғаннарға читіре иділ парды. Че анаң аймах частығ паза тӱбен пасха тілліг улусха тузаланарға чарир. Аны тимнеп нинҷе-нинҷе ӧме араласхан. Пӱӱн тузаланысха иң кирек 7000 азыра сӧсті грамматика паза орфография саринаң орта пирерге, оңарылыстығ ӱнендірерге паза электроннай оңдайға кирерге уғаа кӧп кӱс салылған. Ӧӧнінде программаны компьютер пастыра, ол ниме, интернет пастыра кирерге, аны Иптышев Андрей Викторович устап парған. Ағаа улуғ алғыс, ол ікі тілліг, пістің, ниме, компьютерщик, программист, я, типографияда тоғынча, я, уғаа мындағ чітіг, мындағ махаллығ тигі кирек, прай нимені пілчеткен пістің, ниме, ол. Вот иди мағат ниме итсең, ол, ниме, мин сағынчам, хайда туза полар школаларда. Иділ парған пастағы улуғ тоғысты Хакас книга издательствозының сайтында таап аларға чарир. Сӧстікті хынза, посха хобыра тартып алар оңдай пар. Орыс-хакас ла сӧстік нимес, паза пар пістің драйвер, клавиатура, хакас тілінең иділ парған клавиатура. Ол как раз тоже прай кирек полар, хайди идерге, хайди турғызарға аны, ниме, клавиатурада. Ол тоже прай пасха. Анаң ары пу ікі нимені, ниме, школаларда турғызып аларға чарир, аны, ниме, хайди тигі скачивать поларға чарир, алай пісері кіріп аны нимедер кӧрерге чарир, анаң тузаланарға чарир. Орыс-хакас сӧстігі интернетке сығарылғаннаң сайтсар кӧп кізі кір сыхты. Мында сӧстер алфавит хоостыра пиріл парғаннар. Кирек сӧстің пастағы буквазына кӧзіт салза, тілирге ӱр киліспес. Иди аның хакас тіліне тілбестіглерін хығырып паза тыңнап аларға чарир. Падать. Аңдарыларға, тӱзерге. Падать на землю. Чирзер аңдарыларға, чирзер тӱзерге. Сӧстікті наа оңдайнаң тимнирге амғы чуртас оңдайлары паза хакас тілінің таңдағы кӱнінеңер сағыс ӱрес кӱстебіскен. Мынаңар орфография сӧстігі наа чіли сығарыбызар улуғ пӧгін турча. Ол 30 чыл мының алнында чарых кӧргеннең хати паза сығарылбаан. Ол сӧстерні орта тузаланарға паза хакас тілінің правилаларын сағысха кирерге полысча. Ідӧк чарытхылығ сӧстік сури турча, андағ хакас словарь чоғыл, итчең ниме уғаа кӧп.